On hommik. Sa istud köögilaua taga, su ees on tass mõnusa kohviga. Sa tõstad kohvitassi, aga käsi ei tõuse. Suure pingutuse saad ikkagi käe tööle. Võtad sõõmu kohvi ja sa ei tunne lõhna ega maitset. Veel enam. Kohv lihtsalt niriseb läbi su keha otse põrandasse. Ja järsku vajud sa lihtsalt pikali nagu nuudel. See kõlab nagu mingi surreaalne unenägu, aga meie elu olekski selline, kui meil poleks toimivaid kudesi, millest igaüks on spetsialiseerunud mõnele ülesandele meie kehas. Me võtame fookusesse neli põhiliskude, mida leidub loomorganismis. Epiteelkude, lihaskude, närvikude ja sidekude. Esiteks. Epiteelkude. See katab keha ja elundite pinda või moodustab näärmeid. Epiteelkude jaguneb kahte suurde rühma. Katteepiteel ja näärmeepiteel. Kõige lihtsam näide katteepiteeli kohta on nahk, mis eraldab meid ennast väliskeskkonnast ning tekitab omaette stabiilse sisekeskkonna. Samas moodustab katteepiteel ka erinevaid torusid meie sisemuses. Hingetoru ehk trahea, peen ja jämesoole, aga ka veresooned. Ehk siis tänu katteepiteelile ei nirise kohv meil läbi keha. Kui teiste kudede vahel on rakuvahe aine ja veresooned, siis katteepiteelil neid ei ole. Miks? Katteepiteeli ülesanne on mitte lasta kahjulike ainet läbi. Ja selleks ongi ta tihedalt kokku ehitatud nagu telliskivi müür. Näärmeepiteelid moodustavad meil erinevad näärmeid, näiteks higinäärmed. Kindlasti on iga klass ja iga õpetaja nende näärmete võlu tundnud, kui tullakse kehalise kasvatuse tunnist järgmisesse tundi. Samuti on meil veel süljenäärmed, rasunäärmed ja piimanäärmed. Teine suur kudede liik on lihaskude, mis jaguneb omakorda kolme erinevasse gruppi. Skeletilihaskude, silelihaskude ja südamelihaskude. Skeletilihaskude on moodustunud mitmest rakust, mis on kasvamisel kokku liitunud ja kaotanud omavahel rakumembraani. Alles on jäänud üks hästi pikk rakk, kus on palju tuumasi. Ja üks lihaskiud ongi selline pikk rakk. Kui lihas tõmbub kokku, siis igas kihus valgud ronivad üksteise poole, tõmmates kogu lihas kude lühemaks. Ja tänu sellele me saame skeletilihased kontrollida, näiteks kohvitassi suu ette liigutada. Silelihas kude vooderdab peamiselt siseelundite ja veresoonte seinu, aga need lihased ei allu meie tahtele. See tähendab, et sa võid üritada, mis sa üritad, aga silelihased sa jõusaalis treenida ei saa. Nii et vähemalt ühed lihased on sul sama tugevad kui kulturistidel. Ka silelihastel on olemas kokkutõmbevõime, aga see on aeglasem kui skeletilihaskoel. Samuti kui võrrelda skeletilihaskoega, siis silelihaskoes pole rakud üksteise kokku sulanud ja iga rakk on omaette üksus. Ja viimaseks lihaskoe tüübiks on südamelihaskude. Nagu me teame, ei saa me kontrollida, kelle poole meie süda põksub. Ja see on ka bioloogiliselt niimoodi. Südamelihaskude ei allu meie tahtele. Samas on olemas südamelihaskoe rakkudel omavahel nii-öelda sillad ehk seostusdiskid, et tagada südames kõikide rakkude üheaegne kokkutõmbumine ehk kontraktsioon. Kui võrrelda teiste lihaskudede rakkudega, siis südamelihasrakud on väiksemad, hargnenud ja moodustavad võrgustiku. Kolmas liik kudesi on närvikude, mis koosneb kahte tüüpi rakkudest, närvirakud ja närvirakke toetavad gliarakud. Närvikude moodustab näiteks pea- ja seljaaju ja kõik muud närvid meie kehas, tänu millele me üldse midagi tunneme. Soojust, tekstuuri ja muid toredaid aistinguid, näiteks kohvi lõhna ja maitset.
Kui närviraku ülesanne on anda elektrilise signaale ühest rakust teise, siis gliarakud on põhimõtteliselt närvirakkude lapsehoidjad. Kes hoolitsevad närvirakkude eest? Gliarakud tekitavad närvirakkudele stabiilse keskkonna, juhivad närvirakkude kasvu ja toitumist ning kui on vaja, siis uuendavad või kõrvaldavad neid. Gliarakke on väga erinevad ja neil on väga palju ülesanded. Üks tähtsamad ülesanded on, et nad moodusad närvirakkudele mieliinkihi, mis kiirendab elektrilist impulsi närvirakkus peaaegu 100 korda. Viimane rühm kudesi on meil sidekude. Kui epiteelkoe puhul ütlesime, et seal pole üldse rakuvaheainet, siis sidekoel on jällegi rakuvaheainet hästi palju. Samuti seob sidekude erinevaid koed ühtseks tervikuks, sellest ka nimi sidekude. Üldiselt võime jaotada sidekoe kahte suurt rühma. On toitefunktsiooniga sidekude, nagu veri, lümfivedelik ja raskude, ning on tugifunktsiooniga sidekoed, nagu kõhr ja luukude. Aga võtame nad ükshaaval lahti ja vaatame, mis nad on. Veri ja lümfivedelik koosnevad suuresti rakkude vahelistest ainest. Kuna see aine on vedel, siis ka veri ja lümf on meie organismis vedelal kujul. Veri koosneb tegelikult kolmest erinevast peamisest rakutüübist. Esiteks punased verelibed ehk erütrosüüdid. Need on ilma tuumata rakud. Ülesanne transportida meie rakkudesse hapnikku ja viia ära süsihappegaasi. Teiseks, valged verelibed ehk leukotsüüdid. Valged verelibed on tuumaga rakud. Ülesanne moodustada meie immuunsüsteem ja kaitsta meid. Kolmandaks, vereliistakud ehk trombotsüüdid, mis on jällegi ilma tuumata rakud. Ülesanne panna haava korral vere hüübima. Lymfivedelik koosneb samuti valgetes verelibedest, aga seal puuduvad enamasti punased verelibed ja vereliistakud. Raskude on sidekoe liik, mis moodustab organismis rasvakehi. Raskoe rakud on tavaliselt keharakud, mis on nii täis rasva, et ainult tuuma on näha. Kui me sellised rasvapallikesed laome naha alla või elundite ümber raskoeks, siis aitavad need kaitsta meid maha jahtumise või põrutuse eest ja annavad vajadusel energiat, kui pikalt trenni teeme. Eelmised olid toitefunktsiooniga sidekoed, aga nüüd vaatame tugifunktsiooniga sidekudesid, milleks on luu ja kõrkude. Ehk siis need on need koed, mis toetavad meie organismi ja ei lase meil nuudlina pikali vajuda. Kui teame, et luud on jäigad, siis kõhkude on pigem pehmem ja vetruvam kui luude, sest lisaks kõhrakkudele sisaldavad need hästi palju erinevad süsivesikuid ja valke. Kõhkoest on meil näiteks ninad ja kõrvad, näed, on ju painduvad. Samas see pehmus on oluline, sest kõhkude leidub tihti luude otstes, kus ta vähendab luude hõõrdumist. Luukude jällegi moodustab meil jäiga luustiku. Luukoes on rakkude vahelisesse ainesse talletunud palju mineraalsoolasid ja see annab luustikule tugevuse. Kokkuvõtvalt, meie organism kooseb peamiselt 4 erinevast koetüübist. Need olid epiteelkude, lihaskude, närvikude ja sidekude. Iga kude tegelikult spetsialiseerub omakorda ja iga koetüübil on oma ülesanne, et me oleksime elus ja rõõsad. Epiteelkoest moodustavad näiteks nahk, elundite sisepinnad ja näärmed. Lihaskude on meil 3 liiki. Südamelihaskude ja silelihaskude, mida me ei saa kontrollida. Ja skeletilihaskude, mida me saame kontrollida. Närvikude, mis moodustab meil närvisüsteemi ning koosneb närvirakkudest ja neid toetavatest gliarakkudest. Ja viimaseks sidekude, näiteks veri ja luud, mis ühendab kõik koed ja organid ühtseks tervikuks nagu näts sujuustes.